Иужьрей илъэсхэм смешанное единоборство жыхуаӏэ спорт лӏэужьыгъуэм псынщӏэу зеужьыр. Абы и щхьэусыгъуэщ ММА-м бэнэнри, ӏэкӏэ лъакъуэкӏэ зэуэнри къызэщӏиубыдэри нэхъ еплъыгъуафӏэ зэрыхъуар. Ди республикэм мы спорт лӏэужьыгъуэм зыщеужь. Абы и щыхьэтщ Хэкум и хъумакӏуэхэм и махуэм ирихьэлӏэу Налшыч щекӏуэкӏа Плаза FC зэхьэзэхуэр. Нобэрей пщыхьэщхьэм теухуауэ ауэрэ мы клубыр зеймрэ сэ дызэпсалъэурэ дызэпсалъэурэ еуэ зэ модыуэ 23 февралым теухуауэ зы зы пщыхьэщхьэ тэмэм едгъэкӏуэкӏын, модыуэ щӏалэхэр ринг дгъэувынщи дгъэзэуэн, деплъын ди щӏалэхэр зэрыхьэзырым, мис иджы куэд мыщӏэу четверг, пятница, субботэм чемпионат республики по смешанным боевым единоборством екӏуэкӏынущи, абы теухуауэ ди щӏалэхэр дгъэзэуэн, дыхэплъэн, праздник хуэтщӏын жытӏэщ абы иджы ауэдэу мурад тщӏыри. Ауэдурэ къежьа, мис мазэ ипэкӏэ. Иджы мис нобэ къэса и егъэкӏуэкӏыныгъэри, Алыхьым жиӏэм тэмэм цӏыкӏуу дахэу едгъэкӏуэкӏыну ди гугъэжи, псори фыкъыдогъэблагъэ нобэ. Барипщӏ зэуэну абы Горд и клубым щыщ Аллигаторым. Зыр Шэрджэс къикӏа, иныкъуэ Дагъыстаным, иныкъуэ Армением къикӏауи яхэтщ щӏалэ. Ставропольский край. Фи щӏалэхэр зыхуагъэхьэзырауэ, зэуэну, я къару къигъэгугъэу щыт, сыт жыпӏэфынур зэрызыхуагъэхьэзырам теухуауэ мы пщыхьэм? Уей, дызэреплъкӏэ хьэзырым, хьэзыру щытам дымыгъэувынут ахэр. Хэтхри дгъэувауэ, турнир нэхъ хьэзыру, нэхъ щӏалэ хьэзырхэм деплъри дгъэувауэ. Дыгъуэпшыхь зэрытщӏэмкӏэ, фи клубым и зауэлӏитӏ иджыри Ставрополь щызэуахэ, ахэр я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар къыджеӏэж тӏэкӏу. Уей, щызауэри тӏуми къахьам, зыр япэ раундым Кукежев Астемир нокауткӏэ къихьа, Батран Темрюк итхьэла. Ди гуапэщ Тхьэм уигъэхъулӏэ ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэр. Щӏалэщӏэщ езыр илъэс пщыкӏубл зэрыхъур, ауэ ипэкӏэ зы профессиональнэ зэуэгъуэ иӏэри ари къихьауэ щыта. Россием панкратионкӏэ етӏуанэ хъуауэ щыта. Зэуакӏуэфӏщ. И ныбжьым емылъытауэ. И цӏэр Выкхъэхэ езыр Эльдар и цӏэр. Мы ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэм дауэрэ фыкъэкӏуа хъуа, мыбы хэт фыкъригъэблэгъа? Дыкъызэрыкӏуа зэрыхъуар дэ мыдей клуб Налшык щыщ Аллигаторым куэд щӏауэ зэдолажьэхэр, зэщхьэпэжу апхуэдэу щытти, къарагъэблэгъа хъуа. Нтӏэ, езы пщыхьэщхьэм теухуауэ, нобэ зэуэну щӏалэхэм теухуауэ сыт хуэдэ гупсысэхэр уиӏэ, гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэну пщыхьэщхьэр екӏуэкӏыну къыпщыхъурэ? Мы зэхьэзэхуэхэр щыгъуи гъэщӏэгъуэнщ, сыту жыпӏэмэ, къэхъунур пщӏэкъым. Зэрызауэу текӏуэрэ текӏуэрэ и кӏэм къызэрыщӏидзыжынури пщӏэкъым, абы щхьэкӏэ гъэщӏэгъуэну щытынущ. Зовут его Хубулов Руслан. Ныщхьэбэ зэуэну ди щӏалэм и цӏэр Хубулов Русланщ. Ар нэхъыбэу боксымкӏэщ зэхьэзэхуэ зэрыхэтар, ММА-р и щӏэщыгъуэщ. Ауэ боксерыр октагоным изгъыхьэу хузэфӏэкӏым сеплъыну сыхуейт. Ныщхьэбэ ар зэуэну жэрдэмыр къызыбгъэдэкӏар сэращ. Димыгъэукӏытэну сыщогугъыр. Надеюсь, что сильно стыдно не будет за него. Ипэкӏэ къэпсэлъахэм къызэрыхагъэщащи, зэхьэзэхуэм къриубыдэу зэуэгъуипщӏ щыӏащ. Щызэрытемыгъэкӏуаи, псынщӏэ дыдэу щиухаи къахэкӏащ абыхэм. Зэуэгъуипщӏым щыщу блыр профессиональнэ ММА-м и хабзэмкӏэ екӏуэкӏащ. Адрей щыр показательнэ жыхуиӏэм хуэдэу щытащ. Зэхьэзэхуэхэм хэтауэ хъуар къапщтэмэ, ныбжькӏэ щӏалэхэщ, ауэ къыхэгъэщыпхъэщ, илъэс пщыкӏущ, пщыкӏуплӏ фӏэкӏ мыхъу сабийхэр зэ утыку къызэрихьари. Пщыхьэщхьэр дахэ, еплъыгъуафӏэ хъуащ. Фэри абыкӏэ акъылэгъу фыкъыддэхъуну дыщогугъыр. Итак, боец в синем углу ринга. Это его профессиональный дебют в ММА, его вес 66,5 килограмм. Из города Грозный, представляющий бойцовский клуб «Беркут», Инал Тюриев! Его соперник. Его профессиональный рекорд – один бой, одна победа. Его вес также 66,5 килограмм. Из Черкесска, представляющий бойцовский клуб «Мамлюк», встречайте, Эльдар Быков! Раундым тӏэкӏунитӏэ иӏэжащ хьэдэжыным. Ар хьэлу дауэ къэхъуа сыту? Слъагъухэр губгъуэн хъуа, дыщи схуэщӏыжыфтэкъым. Пырхът ар. Жэхъ жет, тӏэкӏу къэнэжатэ. Езым бойр зэрекӏуэкӏамкӏэ уарэзы уи гум илъагъухэр пхуэщӏа псори хьэмэрэ? Зыгуэрэ схуэщӏа, тейкдаунхэр, тӏэкӏу защитэр схуэщӏакъым, ну, Алыхьым жиӏэкӏэ схьыну сэ ар. Акӏэ зыщӏыпӏэ ущызэуэн хуейуэ зыгуэр къыпэщылъ, зыгуэр план зыгуэр. Сэ иджысту чемпионат России СКФО панкратионкӏэ Алыхьым жиӏэкӏэ ари къэтхьыни дыкъэкӏуэжыну. Итак, в синем углу октагона боец, его вес 77,5 килограмм. Из Невинномысска, представляющий бойцовский клуб «Арафайт» Николай Мирошников! Его соперник в красном углу октагона, его вес также 77,5 килограмм. Представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» город Нальчик Алибек Куандов! За 23 секунды техническим нокаутом победу одержал боец из красного угла октагона Алимбек Куандов! Амир и хьэтыркӏэ Фомрэ дигъэлъагъум ищӏэнур тщӏэу Фомрэ зыхуэдгъэхьэзыра абы а удар ищӏыну лъакъуэкӏэ. Абы зыхуэдгъэхьэзыру. Ударник, ну, каратэкӏэ ищӏу щытауэ соперникыфӏт, ауэ зэрыхъуам хуэдэу хъуауэ. Нэхъыбэм Амир и хьэтырщ къызэрысхьари, Амир сыхуэарэзы. И в синем углу октагона боец, его вес 70,8 килограмма. Это его профессиональный дебют в ММА. Из Дагестана, представляющий бойцовский клуб Fighting Eagle, Расул Юсупов! И его соперник в красном углу октагона, его вес 70,8 килограмм. Это также его профессиональный дебют в ММА. Представляет бойцовский клуб «Бастион» Руслан Кубалов! За 1 минуту 38 секунд техническим нокаутом победу одержал представитель бойцовского клуба «Бастион» Руслан Кубалов! Мы всегда стремимся. Зэуэгъуэр икӏэ псынщӏэу зэрынэзгъэсыным иужь сыт щыгъуи ситщ. Ар си къалэн нэхъыщхьэу жыпӏэ хъунущ. Ныщхьэбэрей зэхьэзэхуэхэм сегугъуу зыхуэзгъэхьэзыращ. Адэкӏи нэхъыбэ къызэхъулӏэну сыхуейщ. Сэ езыр сыбоксерщ, ауэ дяпэкӏи ММА-мкӏэ сызэуэн си гугъэщ. И в синем углу ринга октагона боец, его вес 66,5 килограмм. Это его профессиональный дебют в ММА. Из Казахстана, представляющий бойцовский клуб «Ашик» Жанат Кунабаев! И его соперник в красном углу октагона. Его вес 66,5 килограмм. Его профессиональный рекорд – один бой, одно поражение. Из Нальчика, представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» Резуан Шихачев! Time to get real. И в третьем раунде болевым приемом победу одержал Резуан Шихачев! Резуан, япэрауэ узэрытекӏуамкӏэ дынохъуэхъур, бойр зэрекӏуэкӏамкӏэ уарэзы? Псэу, сыарэзым, нэхъ щӏэх дыухыну сытекъурати, хъуакъым. Занщӏэу къат фӏэцэ сщӏыри первый раундым сешари. Акӏэ и кӏэухым деж болевойкӏэ паубыдыжащ, ара? Дэ ар Алыхьым и фӏыгъэкӏэ ухуей къэсхьыжа. Бокскӏэ зауэ щыту слъэгъуати, акӏэ нэхъ селэжьа. Акӏэ къиубыдын си гугъэри хъуамэ абы. И в синем углу ринга борец, его вес 70,8 килограмма. Из Невинномысска, представляющий бойцовский клуб «Абай» Валентин Белоус! И его соперник в красном углу октагона. Его вес также 70 килограмм 800 грамм. Это его профессиональный дебют ММА. Представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» из Нальчика Ислам Азурбеков! If I had to, I would put myself right beside you. So let me ask, would you like that? Would you like that? And I don't mind. За 30 секунд ровно в первом раунде техническим нокаутом первую профессиональную победу одержал Ислам Азурбеков! Деплъыну щӏэдмыдзэ щӏыкӏэ вуха зэуэнар дауэ дыгъуа? Хъарзынэу хъуам, зэрыхуейм хуэдэу хъуа, тэмэмщ. Ауэдизу ӏэ псынщӏэ дэнэ къыздипхар? Мис нормальнэщ, тэмэм хъуам. А мы узэзэуэнум фӏыуэ банэу пщӏэуэ е фӏыуэ ӏэкӏэ зауэу пщӏэуэ зыхуэбгъэхьэзыра хьэмэрэ махуэ къэс зэрыбгъэхьэзырым хуэдэу зыбгъэхьэзыра? Зэрызгъэхьэзырым хуэдэу згъэхьэзырауэ, хуагъэувым дезэуауэ, нэгъуэщӏ хуагъэувам дезэуэну. Дяпэкӏэ зыщӏыпӏэ укӏуэну уи мурад хьэмэрэ зыгуэр иджыри ауэдэу птеухуауэ щыта? Спид ауэди гугъэт. Дапщэщ ар? Мартым хъумэ, зауэмэ. Ар Шэшэным укӏуэнура хьэмэ нэгъуэщӏ? Шэшэным. Ину берычэт бес, псоми тхьэрасэху, узыншэху. Ди зауэлӏхэр псори щытекӏуэ зэхьэзэхуэ куэд къэхъукъым. Ауэ Хэкум и хъумакӏуэхэм я махуэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу зэуа щӏалибгъуми текӏуэныгъэр зыӏэщӏагъэкӏакъым. Къызэгъэпэщакӏуэхэм адэкӏи мыпхуэдэ ММА пшыхьхэр ирагъэкӏуэкӏыну я гугъэу жаӏащ. Мы спорт лӏэужьыгъуэм ди республикэм зыщиужьынымкӏэ абы мыхьэнэшхуэ иӏэнущ. Налщыч щызауэми, нэгъуэщӏ къалэ къэрал щызауэми, ди щӏалэхэм текӏуэныгъэр адэкӏи я ӏэпэгъуу щытыну дыщогугъыр. В синем углу ринга, внимание, ему 14 лет. Он из Дагестана, представляющий бойцовский клуб Fighting Eagle. Его вес 42 килограмма 500 грамм. Салтан Алиев! В красном углу ринга его соперник, его возраст 13 лет, представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» из города Нальчик. Астемир Алгапчев! You ain't stopping me. You ain't stopping me. You ain't stopping me. Quinton Rampage Jackson, an elite light heavyweight force with a savage bark to match his ferocious bite. Rampage is back, baby. I ain't going nowhere. Yep, I helped to pave the way for rappers in my city, dog. If it weren't for that, you really wouldn't be in this game at all. Respect to Godfather, y'all can fight for the crown. Watch him come, watch him go, but guess who's best is still around. It's the lyrical drive-by, history in the making. Ho, you can hate like T.I., say you really wasting time, though. I ain't gotta fake the deal. Y'all know that I keep it real. I'ma spit it how I feel. Tell 'em, tell 'em, tell 'em, tell 'em. You're listening to a legend, straight from the underworld. A black but had gold teeth and a nouveau girl. That was then, this is now. Just when you think it's over with, keep one in the chamber, blast your with another hit. Yeah, I shot the girl, hustling folks, dreaming with the trick. Black, white, young, old, mainstream was on the shit. The war winning, Grammy nominated. Check my resume, a true rap hustler from Memphis to the Bay. I hear 'em talking this, I hear 'em talking that, trying to make the next cat think that I ain't got my stack. You ain't stopping me, no, you ain't stopping me, you ain't stopping me, no, you ain't stopping me. Trying to dirty up my name, you so lame, but guess what? It didn't work. I'm still in the game. You ain't stopping me, no, you ain't stopping me, you ain't stopping me, no. Двух красивейших, технически оснащенных раундов единогласным решением судей победу одержал Астемир Алгапчев! И в синем углу октагона боец, его вес 70 килограмм 800 грамм. Его профессиональный рекорд – один бой, одна победа. Из Ставрополя, представляющий бойцовский клуб «Ашек» Гайдарбек Сурхаев! Его соперник в красном углу октагона. Его вес также 70 килограмм 800 грамм. Его профессиональный рекорд – три боя, три поражения. Из Нальчика, представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» Джамбулат Женишев! Motherfucker, I'm ill. За 1 минуту 19 секунд болевым приемом свою первую профессиональную победу одержал Джамбулат Женишвили! И с синего угла ринга боец. Его вес 55 килограмм. Его профессиональный рекорд – один бой, одна победа. Из Армении, представляющий бойцовский клуб Ашет Грайр Петросян! Его соперник в красном углу октагона. Его вес также 55 килограмм. Его профессиональный рекорд – два боя, одна победа, одно поражение. Из Нальчика, представляющий бойцовский клуб «Аллигатор» Замудин Урусов! You ain't stopping me. You ain't stopping me. You ain't stopping me. Quinton Rampage Jackson, an elite light heavyweight force with a savage bark to match his ferocious bite. It's back, baby. I ain't going nowhere. Yep, I helped to pave the way for rappers in my city, dog. If it weren't for that, you really wouldn't be in this game at all. Respect to Godfather, y'all can fight for the crown. Watch him come, watch him go, but guess who's best is still around. It's the lyrical drive-by, history in the making. Ho, you can hate like T.I., say you really wasting time, though. I ain't gotta fake the deal. Y'all know that I keep it real. I'ma spit it how I feel. Tell 'em, tell 'em, tell 'em, tell 'em. You listening to a legend, straight from the underworld. A black but had gold teeth and a nouveau girl. That was then, this is now. Just when you think it's over with, keep one in the chamber, blast your with another hit. Yeah, I shot the world, hustling folks, screaming with the trick. Black, white, young, old, mainstream was on the shit. The war winning, Grammy nominated. Check my resume, a true rap. За 1 минуту 46 секунд в первом раунде удушающим приемом победу одержал Замудин.